Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my Amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, pappuang malebbiki yang dimuliakan oleh Allah. Mamuareki tu pada engka manengngi ri pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Amin. Tapi sebelum saya lanjutkan ceramah ini, kita mau bikin dulu kesepakatan. Pakai bahasa apa ka ceramah? Bugis. Ogi mo? Ya, ko makkedaki Ogi mo di gaspol, gaspol ni Ogi pare di. Ah, itani? Ri Ogi makkeda bahasa Indonesia, tahu apa kata? Oke? Hah? Tidak tahu artinya. Berapa orang tidak tahu artinya Bugis? Sendiri. Gado-gado saja. Oke, Bu, ya. Yang jelas, saya tidak bisa sebutkan satu persatu, yang jelas mamuareki to pada engka manengngi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu, ketika kita mau berbicara masalah nikah, nikah itu perintah dari Allah. Iyaro nikkae, Bapak Ibu, jama-jamang maladde nappatu-patukeng agamata. Magi namaladde nappatu-patukeng agamata riasengnge nikka? Nasaba tampui hikmah maraja riasengnge nikka. Aga passabarenna magi nappatukengngi agamata ijama nikkae, Pak, Bu? Hikmah pertama, Allah perintahkan kita menikah supaya kita terhindar dari fitnah. Jadi tujuan orang menikah satu, supaya terhindar dari fitnah. Bicarana tauwe, Pak, maderri makalelleng, pakkitanna tauwe, Pak, Bu, maderri makalelleng. Ite gare, yakko engka burane sibawa makkunrai, lele sigande-gande, sitinro-tinro, sipappetta-pettang. Na de napura nakenna nikka, pasti makalellengi pakkitatta mitai. Mompo diceritai. Niga ro gandeng anu, de apa pasedina pura botting. Mompo ni fitnah kena, aja mu herang. Namo ta ni lolo tomatoanna makkoto. Namo tomatoanna mata-mata to, apa kate. Padahal buat jaji sappisenna mina gandeng. Itu fitnah. Karega mangojek, maggerek. Tapi dua-dua terus itu maggerek, pangka matu bajuna maggerek. Pasti jamaah yang dimuliakan oleh Allah, apalagi taddampengakka makkokkoe, Bu. Tau melo'i mani makkokkoe icurita de gaga. Iyaku paccuritae mega la. Iya ladde. Tau melo'i mani makkokkoe ipakatuna de gaga. Iyaku pappakatunai mega la. Na iyaro maderri tau curitaki, Pak, Bu, tania tau laing. Maderri sempulolo ta mato curitaki. Maderri ammureta mato, maderri sakku kaduatta mato, tau apa kate. Maka lewat pernikahan musti malebbi pakkitatta mitai. Baja nasagadi Bapak Ibu igan iritai maggandeng Andi Ansar, Andi Ansar sibawa iya bersama Ulfa. Nagandengi Ulfa yang kebetulan lusa duduk di sana, Bapak Ibu, di gedung masyarakat, mita maneng itu hadir, Bapak Ibu, makkeda iya bainena, pasti makkeda maneng itu, "Weh, pantas memang matto Ulfa igandeng ko Andi Ansar." Magi na pantas? Nasaba engka kattuda nyawana sangkoe, natania pato garetta lakkainna Ulfa. Niga asenna? Andi Ansar. Nasaba tadi Ansar ya. Ko iya tangnga-tangnga Andi Asor, Bapak Ibu, magerta-gerta minta. Matanre-tanre inge'na, macceppi-ceppi tipis. Onro geretta'na aja mo tersinggung, di bani seddi makkulle ko na bote. Begede. Maka lewat pernikahan jamaah yang dimuliakan oleh Allah, insya Allah musti malebbi pakkitatta mita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian yang kedua, aga saba'na magi napatu-patukengngi Nabi agamata botti, Bapak Ibu? Hikmah kedua, nasaba tabe melo inakka matanre darajatta Puang Allah Ta'ala. Nah, iya tu Bapak Ibu, tau engkaina pasanganna sibawa to de'e pa gaga pasanganna mabela sisalana berbicara terlarang. Yakko engka pasanganna tauwe, Pak, Bu, dirampeng okko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Raka'ataini min mutasawwi." Dua rakammi najama tauwe, Pak, Bu, yakko purani mannikka, khairun, lebbi matanre angke'na dua rakangnge dibanding sempayanna 70 rakaan ri tau de'epa napura mannikka. Banding 70 bandinganna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanrena ro Allah angkat derajatnya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya menikah itu, Pak, Bu, salah satu ibadah. Tania bawang sempajang naparenta Puang Allah Ta'ala, dia seppakasiliang. Tania to makkeda bere jama, tania to keda haji simata, umroh simata. Akan tetapi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, menikah adalah ibadah. Dan seluruh ibadah yang diperintahkan oleh Allah yang terlama adalah menikah. Sholat paling-paling 5 menit, 10 menit selesai ini. Betul? Engka lalo to massempajang ciddi lalo ni menne, Pak, mappitto toni. Naik haji paling-paling, Bapak Ibu, 30 hari setelah wukuf di Padang Arafah, melontar ula, wusta, akabah. Setelah itu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kembali tawaf ifadah, setelah itu tawaf wada, pulang ke kampung, selesai persoalan. Naik umrah juga begitu, Bapak Ibu. 12 hari, 13 hari pulang, setelah itu selesai. Tapi yang namanya menikah, Bapak Ibu, mappammulaki kawing baja Andi Aswar, saya terima nikahnya ini, ini, ini lillahi ta'ala, maka mulai pada saat itu engkau dianggap beribadah terus. Sampai kapan kau dianggap beribadah? Ya, ko sibawa-bawa ko matteru-teru, berarti dianggap beribadah terus. Mana mamata? Bu, siaga taung ni sonrong sibawa bapakna? 30, pokoknya 30 tahun. 33 tahun. Berarti dianggap ibu 33 tahun makkasiwiakki bertemu sibawa bapakna. Tapi tepuk tangan dulu. Iya, dianggap beribadah. Maka Ustaz, ko pura mappangewang, namu mappangewang, selama tidak ada, Bapak Ibu dimuliakan oleh Allah, perceraian, maka dianggap terus beribadah kepada Allah. Maka satu hal yang perlu kamu tahu, Nanda Andi Ansor, menikah itu persoalan gampang, Nak. Yang susah menjaga keutuhan rumah tangga. Sepakat? Itu yang menikah persoalan gampang, Pak. Engka tau yang tadinya kareba cedde-cedde botting si, cedde-cedde massara si, cedde-cedde botting si, cedde-cedde massara si. Itu apa tadi? Maka di situ saya simpulkan, Pak, menikah persoalan gampang, yang susah adalah menjaga, merawat keutuhan dan keharmonisan rumah tangga, itu jauh lebih susah. Foto-foto toki bahasa ini, kan? Ya, itu yang susah, Pak. Pertanyaannya, Andi Aswar, kenapa menjaga keutuhan rumah tangga itu susah, Andi? Karena tidak ada keluarga, tidak ada masalahnya. Betul? Keliling ta, Pak, Bu, ceramah sampai di Merauke, di Papua, di Kalimantan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti semua punya masalah. Aja lagi ke mabela. Bertanya lagi sama mamata, bapaknya lagi bertanya. Oh, biasa matoki ko mappangewang si mama. Mappangewang. Atau senior-senior ita deh. Pung Haji Esa sibawa Pung Haji Baru, Pung. Biasa matoki ko mappangewang. Tahu apa kata biasa mato. Atau jangan sampai Andi Aswar mengatakan Ustadz Ramdanil alena tuli mennasihat perkawinan, berarti tidak pernah bertengkar sama istri. Mohon maaf, biasa mato. Biasa, Bapak Ibu. Cuman engka tau talliwa batena mappangewang, engka tau biasa-biasa. Kenapa sih, Bu? Ada tamu. Saya itu ceramah tidak mau ka diselingkuhi. Nih, jadi ero keluarganya bawa ngani to, yang lain dia maka saya. Baru dirugikan berita itu dengan ceramah kode minta kan. Lanjut. Semua punya masalah. Cuman engka to talliwa. Ada orang yang pintar menghadapi masalah. Ada juga orang, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, ditundukkan dengan masalah itu, akhirnya tidak mampu menyelesaikan masalah dengan baik. Iyaro jemaah yang dimuliakan oleh Allah, engka tonga je tu tau ko lino, Pak. Weh, Na de' gaga jama-jamanna ilenna keluargana tu jappangi maneng. Pokokna mappammula moto pole ko tinrona lettu matinro paimeng. Tu jappangi maneng, matinro lagi mappangewang mopa mage, katulu-tului. Maka tidak ada keluarga, tidak ada masalahnya. Pasti diuji jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti ada ujian diberikan oleh Allah. 93. Makanya bali boleh, Ustaz, iyaro idi biasa matoki gaji mappangewang, tidak pernah ki kuliah mappangewang ni, tata ada mappali bola kada kabobo. Biasa mato, de' nuite nasaba iya ko iya mappangewang Bapak Ibu, de' na mungkin okko tengngana to, nasaba ibu siri aleta. Apa engka tongeng itu to mappangewang, Pak, namo je ko tengngana to, iya mappangewang to siakkada-kada. Bene nakai, iko setang, iko si, iko babi, to mana kate. Lempu pagatimpo. De' nagaga alebbirenna benena, de' nagaga alebbirenna lakkainna nataro Bapak Ibu. Kenapa Bapak Ibu? Nasaba de' gaga siri mabbi bola. Iya, saya baru kan masuk kuliah. Andi Aswad. Tahun berapa kita? Iya, ruku ya, nikmat 2004. Mappangewang. Nangka tamu takkappo, aga urangi anakna. Maka demi pajak iya mappangewang, engka tamu takkappo, masiriki. Susah. Kalamanna matu madde pi tau mage, madde ni tau melo siku mappangewang. Bettuanna kalau ada masalah, tempat ini semangat tauwe. Jangankan orang lain, Bapak Ibu, kalau ada masalah. Jangankan orang lain kalau ada masalah, de' nawedding nisseng tauwe. Orang tuata saja atau mertuata kalau ada masalah, ya wedding kasi aja na nissengi, tidak usah kasih tahu dia, karena itu akan menjadi beban pikiran kepada orang tua atau mertua kita. De'ga tamasiri idi ko to siallebinengnge, cedde-cedde masalah nisseng si matuatta, cedde-cedde masalah nisseng si matuatta. Mappammulaki natampu alena nakasi menjadi beban. Nakkianaraki menjadi babassi. Napasusuki menjadi babassi. Maraja napassikolaki menjadi babassi. Masa puraki napabbene, masalah sedikit, masalah keluarga, mau menjadi beban lagi. Itu to matoa ko pura napabbotting anakna. Melo kasi tuli mangkalinga deceng, kalima madeceng lokko manettunna anakna dan sebagainya. Jangan setiap ada masalah kuweddingi aja lagi tacerita, terutama je ibu-ibu e. Oh, ibu. Ibu. Ada pakai sosial media ibu-ibu di sini? Ada. Minimal dua ibu tabe parekkengi madeceng kollenna kita. Yang pertama, baca nasangadi ibu kalau ada masalah tak sama suami. Besok kalau ada masalah sama suami, satu di baladde mabaladde wapasengang, jangan kita terlalu banyak curhat sama besti. Betul? Jangan kita terlalu banyak curhat sama besti, Bu. Eh, Bu, Bu, bahaya tentu besti sekarang. Banyak besti sekarang, Pak Bu, di depan tak baik sekali. Kalau di belakang tak, tahu apa rakate? Apa dia bilang di depan tak, kalau ada di depan, "Iye, Puang Haji, tidak bisa kalau kiukan kita, Puang Haji, kalau depan tak, tapi kalau tidak ada ki iko, Puang Haji." Puang Haji ko siloki, Puang Haji ko de' gaga. Tahu apa rakate? Maka jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Satu, biar besar masalahmu, jangan dulu curhat sama orang, Bapak Ibu. Tempatnya curhat sama Allah. Karena kalau sesama manusia mau ditempati curhat, itu jika mau ki curhat, bukan mau ki bahagia. Sementara orang yang kita tempati curhat, dia juga butuh kebahagiaan. Sama aja dengan kita. Dua, Bu, kalau ada masalah, kita tanya istri kan, karena bukan saya nasihat perkawinan di pernikahan. Dua, besok-besok kalau ada masalah sama pasangan, Bapak Ibu, tolong yang kedua, jangan posting di Facebook. Betul? Jangan ki posting di Facebook lah, kurang sini. Muhammad kecewa na bilang dirinya, apa kecewa naseng alena. Terrini, napotong alena. Waktunya menangis kecewa, Bapak Ibu, nakasih mesen di Facebook kan. Andai kata aku mengetahui sifatmu yang sesungguhnya, maka pernikahan ini tidak akan pernah terjadi. Lu epre. Magi napi musessa alemu na tellu dia anakmu, namu anak-anak terito. Allah, jangan, nah, jangan. Tapi yang biasa posting-posting begitu di perempuan kita, ih, deh, deh. Tapi majakko makkunrai manenna, liwa majakna ku burane manenna. Engka to tu, engka to tu burane, Pak. Tapi mumesse nyawa nenena. Namo aga-aga de wedding nacurita, nacurita ke mana to, na usirina je keluargana, hubungan keluarga, nacurita bale, nuna pada je burane. Pada sisa je matu. Bapak Ibu, maka Ananda pasti ada masalah. Orang menikah itu, Bapak Ibu, ingat, pada elona to menre kapal yasenna lautan yang luas. Orang yang naik perahu di atas lautan yang lepas pasti tidak ada tenang karena akan terombang-ambing dengan ganasnya ombak. Betul? Bahkan, yakko maloppo ladde bombangnge di Andi Aswar, ketika ombak itu besar, terkadang menghantam kapal kita, perahu kita. Jangankan perahu kecil, perahu besar saja bisa terbongkar. Kita ingat di lagunya, Bu. Bagaimana dengan kapal itu? Kapal yang penuh arti, engka je lapangan sepak bola ya, Pak. Ada bar di atasnya, ada apa di atasnya permainan, begitu besarnya. Dihantam dengan es batu, Bapak Ibu, terbelah dua, Bapak Ibu yang dimuliakan. Nah, besarnya, walaupun malah pokoknya pada ni. Bagus semua. Yuluru. Iya, pokoknya ada lepa-lepa ro. Tapi apa kuan ini? Lopi-lopi. Dan akan dihantam dengan besarnya ombak yang silih berganti. Dan terkadang tidak bisa lagi terselamatkan, patah dan hancur tenggelam, tidak bisa lagi terselamatkan. Begitulah posisi membina rumah tangga. Jangan mimpi Andi Aswar, jangan mimpi Bapak Ibu setelah kita menikah, kita akan mulus bahagia terus tanpa ada masalah. Tidak. Pasti kelak nanti kita akan mendapatkan kerikil-kerikil kehidupan dalam keluarga. Dan kerikil kehidupan keluarga itu, Bu, terkadang tidak datang dari orang lain, bahkan biasanya datang dari keluarga sendiri. Hah? Begitu membina hubungan rumah tangga yang dunia. Ada wisuda, wisuda. Berapa jam ka ceramah, Pak? Berapa menit, Pak? Kita apa tuh, Bu? Ya. Alhamdulillah, jamaah yang dimuliakan, karena besok pagi saya ada lagi acara di Sidrap, makanya mohon maaf, Bu, saya tidak bisa bermalam malam ini. Sampai ja ceramah, sudah ka ceramah nanti, pulang maka, baru sendiri ka lari. Karena ada ibu-ibu ribut tadi tu antar ke sini. Besti-besti. Cobanya kasih ikut ka supir, berarti ada ibu-ibu tidak ikut atau masessa. Apa tujuh orang ibu-ibu, berarti kuhitung kalau bawa ka supir dua, supirku mau panara. Berarti de nalai munri. Ya, ini jangan lucu. Dan seterusnya. Membina rumah tangga seperti itu, Andi Aswar. Iya, makanya Allah menyediakan pahala yang besar. Allah angkat derajat kita, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak ada keluarga. Makanya Puang Allah Ta'ala membina rumah tangga itu di dalam kaidah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kata Allah, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Dengarkan baik-baik. Dengarkan baik-baik, Bapak Ibu. Kaidah kehidupan itu, kata Allah, "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun." Apa artinya? Perempuan itu jadi pakaian sama suaminya. Suami pun jadi pakaian sama istrinya. Apa yang dimaksud pakaian? Yasengnge pakaian saling menutupi. Coba pakaian itu, Bu, untuk menutupi tubuh. Aga maksudna pale yaseng pakaian dalam membina rumah tangga? Yang dimaksud pakaian dalam keluarga ini adalah saling menutupi. Siri'na lakkaie mancaji toni siri'na burane makkunraie. Siri'na makkunraie mancaji toni siri'na buranewe. Maksudnya saling menutupi. Engka kekuranganna beneta, calonta ada kekurangannya? Ada kau? Tidak ada. Tidak ada. Belum tahu. Maka ada bawa pasti ada. Tidak ada orang, tidak ada keluaran kekurangannya, betul atau tidak? Ada pengantin Bapak Ibu di atas duduk begitu. Kutanya suaminya, "Ada kekurangannya istrimu?" "Tidak ada, Ustaz." "Kamu ada kekurangannya suamimu?" "Tidak ada, Ustaz, kada belle-belle kok." Pasti ada. Maksudnya bahwa belum pi tahu, Ustaz, karena belum pi jadi istrita. Tapi pasti ada kekurangannya. Maka ini jamaah dimuliakan oleh Allah. Tabe, maladde ka mappaseng Andi Aswar. Tolong jadi suami nanti, jangan jadi suami yang egois. Jadi istri juga jangan istri egois. Aga maksudna, Bapak Ibu yang dimuliakan? Maderri engka tau dalam keluarga, terkadang persoalan sedikit dibesar-besarkan. Terkadang aga-aga cedde mi, Bapak Ibu, tassiuleng irampe, pokokna magellisi, cedde-cedde magellisi. Ini je. Pokokna jangan ki, nasaba kapan engkana masalah tuli maceita, engkana masalah tuli maceita, maka engkau akan terbiasa terus marah dalam keluargamu. Mulai sekarang niatkan. Apa iya biasanya cai, jamaah dimuliakan, engka tongeng ji tau, Pak, no? Alena memang makkeda-kedai tauwe. Tapi alena yakkedai macai, nasa siapa kasiri. Aja ji. Iya ko pale, iya ko yabbunga-bungai, aja mutuli mabbunga-bungai tauwe. Jangan. Buka itu. Nania dena mancaji masalah Andi Aswar, ya ko ini pertama buranewe mallo dampak ko beneta, meskipun kita tahu istrita yang salah, apalagi ko ini mana salah. Begitu juga sebaliknya, tidak apa-apa seorang istri pertama kali menyodorkan tangan sama suami, meskipun kita tahu suamita yang salah, apalagi ko ini mana salah. Jangan sekali-kali perempuan mengatakan karena egoisnya, "Ah, cia ka malo dampak ko lakikku, alena ko malo dampak ko iya." Magani ko ciai. Bagaimana mi kalau tidak mau minta maaf? Mau dibiarkan terus seperti itu? Maka itulah orang tua. Tabe, Bu. Pura tafakkotti matu anakta, Bu, Pak, dan kita semua yang ada menantuta, yang ada anakta, tolong. Dua rupa maladde nakkatenni massa tomatoe ko pura nafabbotting anakna. Yang pertama, iyatu tomatoe ko pura ifabbotting anakta, tolong, yang pertama, jangan pernah berhenti berdoa, mendoakan anak kita. Iya ko 50% tallo doang anakta ri wettunna lo lakkalolo anak dara, maka waktunya ni sudah menikah, hantam terus, bahkan 1000% doakan anakmu. Kenapa? Karena dia akan berhadapan dengan tantangan masalah di hadapannya. Jangan sampai dia mengalah terhadap ujian yang diberikan oleh Allah. Ada di tantangannya. Yang kedua, Pak, Bu, iya ko pura tafabbotting anakta, tolong yang kedua, aja tapoji tama-tamai urusan anakta, menantuta. Karena banyak orang tua, Bu, terlalu banyak. Bukan anak, Bu, de nulle siallamperang. Karena apa? Bukan karena tidak cinta, karena banyak orang tua terlalu banyak urus persoalan anak dan menantu. Oh, engka tomatoa, Pak, Bu, sotta ladde. Boleh begini, ini lakkaimmu, Nak. Niga nasibawa, Nak? Oto Avanza cella mita naola, Nak. Niga oto Mahindra? Boleh begi ji. Niga nasibawa? Tegi majjama? Aga je najama? Siaga gajinna? De to gaga je inrenna? Itu apa kata? Orang tua yang bijak, silakan kasih kesempatan kepada anak-anak mandiri supaya dia juga tahu suka duka dalam membina rumah tangga, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang tua itu, Bu, de nawedding natama-tamai ladde urusan anakna. Yang diperintahkan orang tua, natengngani urusan anakna. Sisara. Iya ko engka tomatoa tengngai urusan anakna sibawa tomatoa tama-tamai urusan anakna. Bahasanya saja be sudah beda. Iya ko engka tomatoa tengngai urusan anakna, berarti melo mappideceng tu tomatoae. Nasaba natengngai. Dan orang tua, Pak, pada memang Ibu di, kammana baja sangadie menetutta sibawa anakta lo malapor, ko idi massamangi malapor, saling menjelekkan, maka bahasa kasarnya orang tua itu lebih nafaddiolo nangkalinga adanna menettunna dibanding adanna anakna. Nasaba engka to tomatoa napattongi anakna. Gangkanna jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu anakta, anakta memang. Tapi menantuta kalau lain narasa kata-kata jamaah yang dimuliakan oleh Allah, begitu bisa terusnya. Maka orang tua yang bijak lebih moi yolo ifaddiolo yangkalinga laporanna menantuta dibanding anakta. Iya. Apa anakta? Anakta memang mua. Dan seterusnya jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tapi de to gaga di tomatoa ko maderri tama-tamai urusanna menantunna, anakna. De to gaga, ko Sulawesi Selatan biasa kejadian ero. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka resepnya, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Iyaro makkunraie jadi pakaian sama suami. Jadi kita istri, Pak, bangga sama suamita. Bangga kita punya pasangan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka kita yang menjadi, ye, penyempurna terhadap pasangan kita. Jangan justru kita sendiri yang mengolok-ngolok istri kita di hadapan orang lain, bahkan mungkin kita sendiri yang mengolok-ngolok istri kita di hadapan suami kita, di hadapan laki-laki lain. Karena mungkin kita ada bestita, ada kakakta yang kita anggap kakak sekali. Nah, biar laki-laki kita ceritakan juga keburukannya suamita. Jangan sekali-kali, meskipun engkau, ye, bersahabat dekat dengan laki-laki itu, jangan pernah engkau menceritakan kekurangan aib keluargamu terhadap laki-laki lain, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Apalagi bilang, "Kakakku ji Ustaz, kakak aga." Jangan sekali-kali, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Semua punya kekurangan. Ibu, siapa di Sulawesi Selatan yang terkenal cinta abadi? Habibie. Siapa? Habibie. Kenapa tidak bilang saya, Ustaz? Berarti tidak yakin kita sama diri kita, cinta abadi sama suami. Cinta abadi sama suami kita. Yang terkenal di Sulawesi Selatan adalah Habibie dan Aini. Datang ki di Parepare, lihat patungnya, jemaah yang dimuliakan oleh Allah, luar biasa. Apa hal menarik dari Ainun tentang kekurangan? Nabilang Habibie sama istrinya Ainun, coba buka-buka, Bapak Ibu. Apa nabilang Habibie sama istrinya? "Ainun, aku tahu kamu punya kekurangan. Dan kamu pun tahu aku punya kekurangan. Tapi ingat, Ainun, masa lalumu adalah milik kamu. Masa laluku adalah milik aku. Ainun, masa depan adalah milik kita bersama." Nah, begitu, Bapak Ibu. Maksudnya apa yang menjadi pada kekurangan istrimu, kekurangan suamimu? Kubur baik-baik. Makanya, coba ada istri tak ditanya. Mappamula makkokkoe di Ansor, yakko engka mopi nomoro'na, gasenna nomoro'na ro mabbaju onyi ko HP ta, hapus memang ni makkokkoe. Iya. Begitu juga dengan istri ta. Ko engka mopi nomoro'na ro mabbaju kemeja ko HP-na, hapus memang. Jangan biarkan orang lain mengukur kebahagiaan kita, Bapak Ibu yang dimuliakan, sehebat apapun dia. Kita terkadang, Pak, terpesona dengan orang, terpesona dengan ini karena mungkin tidak dimiliki oleh pasangan kita. Akhirnya kita rela, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ada orang terus terang, Pak, Bu. Di sini tuh depan aku tanya. Pertama, na-chat, "Assalamualaikum, Pak Ustaz." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Iye, siapa?" "Saya, Ustaz, salah satu jamaah di sini, Ustaz." "Oh, iye. Mau ka bertanya, Ustaz." Bagus itu pertanyaannya. Setelah dijawab pertanyaannya, "Ustaz, mau ka lagi bertanya." Nah, "Iye, kenapa ki?" "Ustaz, kenapa itu kalau ceramah ki, kuperhatikan ki senyum-senyum, ku suka sekali lihat ki, kada he makaleleng ye." Kedua, berkata, apakah saya harus baper ketika melihat kata-kata seperti itu? Tidak boleh dong. Saya harus bangga dengan pasangan saya. Engka to tu burane, Pak, benena massessa, benena mannasu, benena maga. Di-chat ki sama perempuan lain, "Sudah makin makan, Kakak?" "Wih, ada naskah." "Wih, perhatiannya, perhatiannya orang ini." Mana kerja perhatian anak chatmu tuh? Benemu mannasu, massessa, mana kada masih perhatian? Wah, perhatian. Di mana, Bapak Ibu yang dimuliakan? Ini kita mau buka cakra berpikir kita bahwa orang yang paling dekat dengan kita, yang menyayangi kita adalah pasangan kita yang dimuliakan. Harus perempuan bangga terhadap suaminya dan suami harus bangga sama istrinya. Harus, Bapak Ibu. Itu tuh, makanya saya terima nikahnya ini lillahi ta'ala. Kok nggak tahu, Bapak Ibu? Bukan hanya sekadar kita berjanji di hadapan penghulu, bukan pula hanya sekadar kita berjanji di hadapan orang tuanya perempuan, tapi kita telah berjanji di hadapan Allah lillahi ta'ala. Makanya ko kamu mabbaju onyi ko HP ta, hapus memang. Habibie Ainun saja mengatakan, "Masa lalumu adalah milik kamu, masa laluku adalah milik aku, masa depan adalah milik kita bersama." Maksudnya apa, Pak, Bu? Pasti ada kekurangannya istri kita. Dan ketika pernikahan sudah ada, jangan ungkit-ungkit masa lalu yang ada pada pasanganmu, karena akan membuatmu sakit dan menjadi bumerang. Begitu juga dengan perempuan, nggak usah ungkit-ungkit. Namanya juga kita sudah menikah lillahi ta'ala. Mari, masa depan kita raih bersama. Kalau mana mau pakai? Ero biasa, waktu ta manu, siaga ta, siaga calon, siaga, berapa pacar ta dulu, berapa mantan ta? Tidak usah. Karena ketika jujur nanti masih ada lagi masalah kan. Masa, kapan ko anu kecam, di mana ko ketemu? Pernah ko datang begini? Begitu berkelanjutan. Makanya kalau ada, tidak usah kita sekarang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, sama-sama mari kita buka lembaran baru kita. Jangan, karena itu akan membuat sakit. Pammaseng elemu jago kapang wettummu malo kallolo maccanri, ternyata mangkalinga benemu maccurita, jago to pale, kada masussa. Ya, tidak usah, Bapak Ibu. Betul atau tidak? Sepakat atau tidak? Iya, pakai memang, kan? Iya, dan seterusnya, Bapak Ibu. Maka tidak ada, pasti ada, pasti ada. Ibu, Ibu, Pak, biasa ki marah? Biasa marah? Sering. Ustaz biasa marah? Biasa. Marah itu tidak boleh hilang dalam hidup kita, Pak. Karena sifat marah itu adalah simbol api di dalam diri kita. Apa mau dipakai bekerja kalau tidak ada semangat? Kalau tidak ada api? Masa nakenetto-kenetto ni tauwe, de'pa to macai? De' to nawedding, de' gaga cai'ta. Tapi jangan marah membabi buta. Umar, tabe, kali ini saya mau kasih lihat ki bukti. Dengarkan baik-baik, mungkin Bapak Ibu belum dengarkan ini. Tapi oleh-oleh untuk kita. Ibu, dengarkan baik-baik. Ibu-ibu atau bapak-bapak yang biasanya tuh selalu saja marah, cedde-cedde macai si. Bisa jadi bicarakan baik-baik apa-apa, tappa macai si. Pada pemeng aja kita. Baca cerita Ustaz. Saya pun terus terang, besar suaraku kalau ceramah, Kak, tapi insya Allah hatiku lembut. Saya bukan orang Sidrap, saya bukan orang Sengkang. Kenapa saya kenal dengan Pung Haji Esa dan keluarganya ini yang di Aswad? Karena uanggap tomatoa maneng kasi. Karena saya orang Bulukumba. Datang ke Kabupaten Sidrap, subhanallah. Alena maneng kasi luar biasa. Iyala maneng tomatoa Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Kabupaten Sidrap. Akhirnya dia datangkan ke sini. Jadi orang Bulukumba, ada orang Bulukumba di sini. Aja nanti tahu. Oke. Bu, bagi Bapak Ibu yang selalu marah, satu ji pesanku, kalau marah ki Bapak Ibu, biar bagaimana marahta, tolong jaga dulu lisanta. Jangan ki terbuka mulutta. Karena kapan ki marah, mabbicara tokki sembarang tapau. Kapan ki marah memutuskan perkara, terkadang kita memutuskan perkara dalam keadaan bersama dengan syaitan. Kalau mau ki putuskan perkara dalam keadaan dingin, insya Allah ada solusi. Anggap ini botol Coca-Cola, kaleng. Betul? Botol Coca-Cola yang besar, Bapak Ibu, saya beli di Alfa, lalu saya masukkan secara bersamaan di dalam kulkas. Pertama ke kulkas ini. 2 jam berikutnya sudah dingin atau belum? Dingin. Waktunna 2 jam, Bu, saya buka, Bapak Ibu, saya bersamaan kasih keluar. Waktunna upessu, massamang goncang. Saya goncang, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas ku goncang, satunya ku simpan, ku kasih dingin i, ku kasih tenang i, satunya pas sudah digoncang langsung dibuka ini tertutupnya. Apa yang terjadi sama ini? Meluap messu, tassempero messu, mabbusa messu, messu bawang mi. Maiya aga urusanna. Messu bawang mi. Maksudnya apa, Bapak Ibu? Ini tadi ketika digoncang, maksudnya ada masalah, ada sesuatu masalah yang tidak cocok dengan kita, lalu kita goncang itu tadi, goncang itu masalah. Lalu pada saat masalah langsung dibuka, Bapak Ibu, mulut kita, maka tassempero, sembarang tassempero. Biar istrita di depanta juga takkada-kada itu, bahkan namu anakta, madeppe anakta itu lagi itu. Bahkan orang lain yang mungkin selama ini membantu kita tidak bisa lagi terkontrol mulut kita, keluar, akhirnya dia sakit mendengarkan kata-kata kita, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Kenapa? Karena pada saat digoncang langsung dibuka mulutta, tidak bisa kita kasih tenang-tenang diri kita. Tassempero bawang ni, mabbicara ki, tidak ada yang orang mau dengarkan. Kenapa? Makkeda bawang ni tau, makkeda bawang ni yolo, yolo. Macai. Lalu ini yang saya ambil tadi, yang saya bersamaan sudah kugoncang juga, sudah juga ini goncang, tapi sudah kukasih terang, apa yang terjadi? Pas saya buka, apa yang keluar? Tidak ada, tetap tenang. Isinya tetap begitu, Bapak Ibu. Dan biasanya itu yang tadi dikasih terang, biasanya kalau berbicara, justru bicaranya menjadi emas dan bisa menjadi solusi di hadapan masyarakat. Begitu kalau ada masalah, begitu juga dalam rumah tangga, Pak, Bu. Rusuh, Ustaz, rusuh, ya. Saya itu kalau ceramah, Kak, suka kalau kupraktekkan seperti ini, supaya mudah dipahami. Jadi seperti itu. Tidak apa-apa, Bapak Ibu. Pasti ada masalah. Hunna libasul lakum, maka kita yang menjadi pelengkap terhadap kekurangan yang ada pada pasangan kita, jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mari. Tapi satu malah dua pesan. Jujur ini. Jujur ini. Kebahagiaan itu, bahagia setelah menikah adalah idaman setiap manusia. Sepakat dulu? Sepakat dulu, ya? Bahagia setelah menikah adalah idaman setiap manusia. Sepakat? Minggu main tenis ke. Tapi tabe, sama Pak Bakti tidak semua kebahagiaan selalu mengikuti sudah itu biasa pergi makan sama anu, nah, tidak selamanya kebahagiaan selalu diukur dengan pekerjaan tinggi, jabatan tinggi, Bapak. Banyak orang banyak uangnya, banyak orang tinggi pekerjaannya, tapi tabe, tidak ada kebahagiaan dalam rumah tangga. Bu, Ibu, andai kata harta, popularitas yang mengangkat seseorang, Bapak Ibu, menjamin seseorang bahagia, maka tidak akan pernah terjadi insiden antara Sanas dengan Randy. Langsung berubah itu, apalagi kayak kurang apa dia, Pak? Pensiun di camat. Harta banyak, rumah luar biasa, suami ganteng. Tiba-tiba. Kebahagiaan, popularitas bukan syarat seseorang bahagia, Pak. Pensiun ki. Andai kata pula, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, popularitas menjadi jabatan sementara, syaratnya orang bahagia, Bu. Tidak akan pernah juga terjadi apa yang terjadi antara Lesti Kejora dengan Rizky Billar. Pak, Bu, tidak ada, Bapak Ibu. Bilang ki pangkat jabatan tinggi, Ustaz, jaminan? Bukan. Andai kata pangkat jabatan jaminan, maka tidak akan pernah terjadi apa yang terjadi saat ini kepada Ferdi Rambo. Bu, Bu, tabe, kebahagiaan Anda tidak selamanya diukur dengan harta. Harta bukan jaminan. Pangkat jabatan bukan jaminan. Semua bukan jaminan. Hanya satu kata jaminan, kata Rasulullah. Kategori bertahan sampai sekarang. Hanya satu jaminan seseorang bahagia, kata Rasulullah, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fiddin." Barang siapa yang akan diberikan kebahagiaan, ketenangan, ketentraman oleh Allah, yufaqqihhu fiddin, maka Allah akan memberikan pemahaman agama dalam hati. Kan intinya Pemda aja. Maksudnya, biar banyak harta, kalau jauh sama Allah, penglihatannya juga lihat gajinya itu. Tujuh ki, kalau lama dulu. Pasti kasi dikira waktu dalam umur alena kan, oh iya, bapakku ini biasa dalam umur. Ternyata nangi protokol di bangunan umur itu kali. Insya Allah. Jujur ki, nah. Kebahagiaan tadi apa? Ketika agama. Enak jadi kecamatan, kamu rokok juga, utang. Iya. Biasa mau kalau mau putus-putus. Ini ketemu dengan Tan Radel juga. Biasa lalu dia pegang. Oh, iya, Pak. Iya. Ini bukan menjadi bahan tertawa. Sama Tan Radel. Oh iya, masih sempat. Iya. Oh iya, tahu. Iya, iya, iya. Maksudnya apa? Kalau kemarin-kemarin mapettu-pettu mupa sempajang, biasa mupa de' tajawab sempajang, mungkin karena kesibukan atau kemalasan. Ini apa Jaya ganti? Oh iya, iya. Jaya ganti. Iya, Jaya ganti, masih ketemu, ketemu. Karena engkau akan punya keturunan. Sekarang Sudarmin. Engkau akan mempunyai Sudarmin tidak berapa. Iya. Kalau hari ini kau tidak merasakan diri kepada Allah, bisa jadi penglihatannya di orang lihat ki bahagia. Banyak harta, rumah mewah, kendaraan luar biasa, tapi kau mabela. Saya kapan jam 9? Wedding jaji nahormati tau, tapi wedding jaji mancaji di tomatoa na. Pamul, Pamul. Tidak ada jaminan, hanya satu jaminan. Ketika Allah memuliakan taat kepada Allah, itu adalah jaminan yang diberikan oleh Allah. Makanya satu je pesanku. Pesanku adalah, iya, kena tunduk di baja sendiri. Bu, kita juga. Di sini kalau riris, banyak camas lah. Waramparang satu pesan. Aja lao mutaliwa sombongmu gangkanna mupakatuna to faddi. Betul? Masih di Samsu ini, Pak. Mega to makkokkoe, Pak. Samsu sih. Padahal anu, selera lamata, Santali ini. Padahal napi sogi cedde Muhammad, namuji laleng itu naita, titti naita laleng itu apa kate. Ketemu kita apa mau apa? Memang pemuda kita mani. Memang ada kamu. Baja sangadie pabbuko natujuki deceng, aja lalo mutalliwa sombong gangkanna mufakatuna to seddie. Nasaba mega tau makkokkoe, Pak, maderri nappi sogi-sogi cedde. Oh, maderri tapakena balinna. Biasa nakenna stroke, de to, liwa tomi awerona. Iya mana je kolloi bottingnge, iya pada melo tudang sibawa iya ko pada-padanna apa mappotto buroi. Tersinggung lalo ko. Iya pada melo mewa iya ada, ko pada-padanna apa to sogi. Jangan begitu, bro. Yakko waramparang meta sombongkang, pangkat jabatan meta sombongkang, tassala laddekki. Nasaba yasengnge waramparang, dua rupa sipa'na. Yang pertama, harta itu akan, iyaro waramparang itu agaga cappu-cappu. Mega cappu to, cedde cappu to, de gaga cappu. Tania cappu to, ko de gaga cappu memenni. Iyaro meta sombongkang. Talliwa-liwa ladde di, Pak. Yang kedua, yakko gara-gara waramparang meta sombongkang, tassalaki pabukanna harta itu, agaga isalai, agaga pasalai. Bettuanna ingat kata-kataku, ko tania baja sangadi idi salai waramparatta, maka kelak nanti hartamu yang akan meninggalkan kamu. Ko tani, bisa ki, biasa ki kita to sogi mate. Biasa. Mai de nabawai waramparanna mate de. Kamu te bolana, kamu te waramparanna, kamu te galunna. Harta di dunia, Pak, Bu. Lalu engkau dikuburkan tidak lebih dari 2 meter, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, kau diturunkan di situ. Setelah dikubur, diarengi pepeng, nappa leja-leja tanana, diarengi tanah. Lalu kasih batu di atasnya, namo bere-bere de turun lindungnya okoro. Untuk paidi bilang menre, tau lapar kati. Maka jangan sombong atas apa yang kita miliki. Karena semuanya hanya titipan dari Allah dan hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika kelak nanti Allah akan mengambil semuanya, Bapak Ibu, maka tak satu pun kehebatan yang mampu menghalangi Allah. Karena semuanya tidak ada memang kekal abadi di dunia. Kata Allah, "Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Mangaji-ngaji tokki, apa makessing denre saddanna pangaji mallagu, i lagu-lagu tokki. Padahal nasa pantas ya, apa makessing saddanna pallagu e, ini dibaca biasa nih. Iya, pangaji tokki ta cedde. Ada temanku dua di sini, Pak, Bu, namanya Ustaz Afifuddin. Saudaranya katanya Ustaz Sam. Itu waktunya Ramadan, di Siwa gak tugas, saya yang ceramah, dia imam. Jadi makanya Pak Guru tokka pale anu Ustaz, ceramah kada Pak Guru tokka pale ya mangaji, makessing saddanna. Alhamdulillah, si guru-guru nih, Bapak Ibu yang dimuliakan. Tapi waktu itu saya memang tugas di Siwa ini, Kabupaten Wajo, saya bersama, saya yang ceramah, dia yang imam. Aga rupa pennu-pennu tu masigi. Apa makanja tapi ada mengaji, ada menangis, kadang usah makanja tu. Ceramah biasa-biasa. Oh, yang dimuliakan oleh Allah. Lanjut, nih. Jadi tidak ada kekal abadi. Kata Allah, "Kullu man 'alaiha fan." Semua apa yang Kami ciptakan fan akan binasa dan hancur. "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Yang tidak akan pernah hancur hanya satu, hanya Allah. Hanya ibadah yang kau lakukan, amalan yang kau lakukan yang tak. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Maka nikmat apa lagi yang kau dustakan? Maka ingat, Nanda, jangan sedikit dulu. Sedikit dekat. Supaya lete-lete itu jangan kata cinta. Kenapa saya panggil calon mempelainya dekat dengan saya? Karena saya mau berpesan terakhir, pesan ini adalah dia. Saya tahu, Pak, Bu, kenapa kalau malam sebenarnya itu tidak boleh terlalu panjang, karena pengantinnya butuh istirahat. Besok mau lagi cepat lagi berpakaian, pergi lagi, duduk terus, Bapak Ibu yang dimuliakan. Biar ada temannya pasti begini. Duduk terus, Bapak Ibu. Makanya jangan terlalu banyak begadang malam ini. Kalau setelah nanti itu meloko begadang sampai pagi, tidak ada masalah. Kenapa saya berpesan, Pak, Bu, kalau tidak ada nih ceramahku bisa muingat billah. Mulai dari pertama sampai terakhir, inilah pesan terakhirku dari Ustadz Ramdhani. Baja nasangadie Andi Aswar, iya ko natujuki deceng. Yang pertama tadi, biar bagaimana sogita, jangan apa? Jangan sombong. Yang kedua, Nanda, baja nasangadie ko natujuki deceng, aja lalo mallupai sesona tu dua pajajiang. De mulle maraja makkote, andai kata bukan karena orang tua. Kenapa saya berpesan di akhir, Pak? Karena banyak orang sekarang ko natuju deceng ananae marommo takkalupa ri tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe ako ananae ko natuju deceng marommo nagerra-gerra tomatoanna. Bahkan tenrisappa makkokkoe ananae Bapak Ibu ko natuju deceng maderri najello-jello lampe mani tomatoanna. Bahkan puraka makkita, Bu, dengan mata kepala saya sendiri, engka anak-anak leppa indo'na ri tengngana to egaewe. Astagfirullah. Anak-anak madorakai, Pak, Bu, makkatenningi namarunrung, makkalejjai namaruttung, de nulle mita parumpajang, lino temmanyameng, akhirat temmabukka. Yasengnge tomatoa, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, rela memberikan segalanya. Tapi itu makkeda tomatoatta, gurutta. Satu orang tua mampu merawat anaknya 10, Dinda. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Dua rupa mi kesuksesanna tomatoae, Bapak Ibu. Ingat baik-baik. Dua rupa mi kesuksesanna tomatoae. De to nakkeda sogi pi ananae, na sukses tomatoae. Belum tentu. Mega momi ta sogi anana makkokkoe, manrasa-rasa makkasiasi tomatoanna. Bakka mega makkokkoe tau, Pak, nalebbireng tolengnge nabantu dibanding tomatoanna. Engka tau bangun sarang buru wale, mattingka-tingka sarang buru walena. Maddatu juta cappu nabangun sarang buru walena. Olokolo naparakai, tadampengakka, engka tu bolana tomatoammu bangka-bangka de muperhatikan. Engka burane nallia benena ulaweng. Banyak sekali, Bapak Ibu, pakkampenuh. Pura moga talliang ulaweng indo'ta meskipun 5 gram, kita masukkan ke dalam tangannya, lalu kita mengatakan, "Ma, tappegakka, Ma, siko diwaliakki, Ma." Nasaba engka tona kasi anak nania beneku, ternyata bukan itu yang ditunggu orang tuamu. Yang penting kau ingat sudah orang tuamu, itu adalah kebahagiaan terbesar. Yasengnge tomatoa, Pak, Bu, pasti terasakan. Orang tua itu, Nak, de nakkeda pasiangkai waramparang anakna. Makkuli anakna, apalagi kalau orang kampung, kerjanya cuma tani, kerjanya cuma di sawah. Pendapatannya pas-pasan. Biar tidak ada uangnya itu orang tua kalau menelepon anaknya sementara kuliah, menelepon anaknya, "Pak, melokka lagi makkamaja kuliah semester siaga, Nak?" 1 juta. Mau pasti pada ini indo'ta mendengarkan kabar itu. Tapi ibu tidak mau kelihatan lemah. Dia tanya suaminya, "Bapak, Pak, melo makkamaja di anakmu, eh?" Kata gitu, "Dui." Dia gaga, itu kini malah. Tiba nanti masuk waktunya ketika mau membayar, tidak ada pi uang. Yasengnge tomatoa, Bu, rela kainreng-inreng kabalu-balu demi kesuksesan anaknya. Bahkan dena cedde tomatoa luttu galunna demi kesuksesan anaknya. Orang tua dena kada pasiangkai waramparang anakna. Iya mo wita mega anak-anak pasiangkai waramparang tomatoanna makkukkui. Besok kemudian malam ini dikenang dengan dibugis dengan malam Bapacci, tapi diganti dengan pengajian. Dari hatimu yang paling dalam. Kalau di daerah ini yang paling dalam, engka dosa orang kawin boleh saja. Ada. Bahkan menjadi seorang sarjana, bahkan kau sudah kerja sekarang di BTN, di Bank BTN, betul? Bukan karena kehebatan. Iya. Seorang anak yang sudah kerja bukan karena kehebatan sekolahmu, tapi ingat, doanya ibu bapakmu yang siang malam mendoakan kamu, bukan karena kehebatan kamu. Kata mama dengan kasih sayang. Seninya di situ. Iya. Coba lihat. Jangan angkat kepalamu. Coba lihat mamamu saat ini. Adakah kasih sayang yang engkau akan berikan kepada sosok ibu? Coba lihat mama. Mama sekarang sedang menangis bukan karena dia cengeng, nak. Mamamu menangis bukan karena dia lemah. Mamamu menangis karena dia sangat bahagia menyaksikan engkau duduk bersama. Engka moga perasa babuata miti indo'ta dengan kasih sayang. Coba lihat. Mana ayahnya? Talibong. Mana bapaknya? Panggil ke sini. Seorang bapak yang berjuang siang malam untuk anaknya. Akkakanni kadera, lo okoi. Tapi anu juga, kebahagiaan sendiri juga. Kalau ada yang anak kerja, ya. Nah, nengok jadi itu luar biasa itu. Terutama kalau saya kan perempuan yang kerja, terutama ke ibunya. Iya. Ya. Jangan lepas dulu, cium dulu, jangan. Luar biasa itu artinya apa nih? Dirasakan nih pappoyanna anak itu. Iya. Iya. Terima kasih, kasih pappidecetta, Indo. Yang terjadi kejam itu. Ulle meki siaga engkana pappidecetta, de' to ulle pala siaga pappidecetta, Indo. Kejaksaan itu, Bu. Iya. Kejaksaan tinggi. Mappamula ka asera fungsional dia. Iya. Mutampu tadi dia nanti anu, fungsional barang kampasang.